Уйжар хор. Абон удыцык, мачины фидару сыфаткмагышка, абон эфиры ижарырад. Уйта ул зурагу, ама айжардырнахаш канзыштам республикай ахчак фарштатыл ама фемболзыштам самадишак адамима. Балвыртыр жагая та нергом аждахсыштам инклюзивом фарштата кудлыкун саун сума, ама мадалонов жак парахат кананы мазылтым. Шывалаттан қуама амхожон вавартава. Ахур канынан, фашурокты кыштан, оламхашан ахурадан ама алхужон корты архайнан. Уавга арыштыр бирасау. Янан жизинат қыгдарт камыну, осы шывалаттан фадат иш бирасектитам ама корттам саунан. Шайыл бешланы. Самадишакта умаю ама ансамбльна мадуа инклюзивон. Я архайдал ама я вавартал абон нахаш канам махтар. Ама он басама он занан наваждитан, вовга аса адамша, ухбавартуем архайнша, самай шавалатан шепатандар, фадатва кавчтам сонан. Кайтмашты Мадина, Урашей Федерации ахурадыш кухткушаг. Зукаты Алик, ансамбле уанг, бжикаты Мадина, Ныяраг, ама бжикаты Батраз, ансамбле уанг. Куда им барна автомей мадама фортна, Алыбуны гашынам сауыт, ама ватсаган вцаджидыр давайрайда изінан Мадина, ды ансамбль ражамунак, ды республикай қышткунд адаймаг. Фалада самадар гашка бафанды ди ена нижзинат қагдарт камыну, ахамшывалаттан бахушканын ама шема кушын. Саманафта, шармагунды удуни макушыш, а видон дувак ордыш. Дежар хоржанна. Рта ажражма байгум кутун кавчеты корт беслана зарина. Урдам саунц рмашт ананишевала танафала ша инвалид дылнын майт чишта усашевала тадар. Ма бафанды ди байгум кананахам корт. Уманама шажардама тынксау тынках шажгонай саунц усашевала та уса ансамбльма. Мана баракбатта куваенс чензакшафта от ша тынкфа фанды кафан шахиравдышын ма яхам шывалата тынках шажгон саунц ма жардама дар тынк саушема кушын. Фалотар шармагунды удони макушын саман райдыттай. Бешланы бирашты амада фанды де удоны арбатым булканын, а вида жарда шриш. Рагай ма фанды де яхам шывалати ма бакушын уманы ма Куттар Рдавон куджахтон шывалаттан қуама амхожон уаварта ойны, ватсаган. Яхи и пардей мачи анқала. Усы шывалаттан майдышты ахама тынг уаржанс сардма мандар тынг фандыш ема кушан. Ама жаган фылдар шена нижзинад қагдарт самайвайы? Юн я жарда риш инатан. Сахарный диабет сахунан сахам. Шакар нижна? Ну, алхужон вая ништама, яхам шывалатадыр саунс махма. Ямадан штрабужнага, ахам шывалата кайрбатун булкутай, амасан синзинат кайхашыш. Фала на ярджитадар афаршон. И угар шмахва шывалатара тат кавчитак ордма. Вот самадар гашка васашт кавчитал арвартат, автомай так орта бира. Шармагунтай кавчита самаравжарштат. Вежар хорш, мол хорш ижар таканат фуцахатыш кайтмашты Мадине фетон нальчик удышта мачыш гима, ама фетон швалата куда кафыдышты, ама тынг мажарда мафасыдышты, ама бафандыт самай ма каштартыраттон урдам Мадина тынг арфа як куштканы швалаттан амоны армашт ирон культурай бынты нафала масыл тауя я фарн. Анавгауай сындатты я қарм зинад, я қару, я варжон зинад. Амайн фандымаш патны ярджеты номай, жағын аштыр бужынық, ны ярджеты номайын хусаура арфа канат. Нашвалат бирарашта джадарғы архайынсы регионалон, ама Сагат Кавказы адам Ахшанадон конкурсты. Ашты бира он лауреатта, кут ахшанадон конкурсы авто фестивальтыдар.
швала тыкорд, что тынг ангом, тынглыман каразиул, карази тынгуаржинс, иубинон тау, фала кагаган, абон, на швалата сабанаты кушанс, усы банат кушан домантан, зуапна датты. Ишманам ахам кулым позинаттар, ама бирахат набоннава и конкурс басар хайн, уйтахайманам кафандараш фагна кана, ама набоннава и кафчеварн, ама ньярджите номай мафанды тынг ракурын самайнам на хисават шакуш ардарой асы фарштатам, ама ганан мамалайнам факашой. Ярма фанды самай дартарнан хаш канын ражей валбакашам сюжетма, уманама мемкуша галбурта Алиса Уди, шмахма, феттаун вававартыш баракота, ама ктара уйта сразу урзан. Суавара штут уйнан артакая хадагравдишсан, ама сами илмабакшам. Таблавши. Бешланы национ кафтыты инклюзивон студии, кафтыдашны ядыша фацак ахсафта канынц кандраш гафолтарна, фалашаны ярчитадар. Ахур канынц Кавказа адам хаттыты кафтыта. Антышка даршынканым, фалашаныр завгарраштак тахшынканы иуфарштам, шабашты хайк ундагу, щеппаты фагнаканым, уавартыдар хуждар қуагшты. Раз студии масавын юажы мардег, мамажарда матынксавы, армашнан замахан нафакканын за бынатнын за нафакканы, аманын важалзыва ям на студии, штенын за нафакканы, қарым зинаднын зинай. Құттак ай варшканын тахай ансамблы ражамонак, шывалатыны ярджитима удашты район администрации, фалашын ахушганак наражынт. Алхаттар пасавам концертам, алхаттар фацак банаттар сахшам, удыштам администрацию дар алкамадар курам самайным банат фраттой, аманам фылдар адам савой, шажардам атынк саума. Фалана нис зуапна надатынс. Асы студия архайфын зайш фалуной фылдар, ардам саунц бесланой амахаштагдар қаутай. Фалакудунам авто шауаварты штахуждар акак, банадзына факкана, рузгу тазынай, ширышты тахайта апынызу хитканынц кашантадар. Когда машауаварта балицаг нешта, уаттар шархайдыл на жынам. Асы шывалата алса мадар арахшынс. Худжин гафта он жилга кафт, авто ождан кафт мадар. Ама каткан зинатты дарвайы, когда алсы иттак хош на фавайы. Уаттар чижыта амалапута арханс жардягай. Ама шафандыс самайша студию аварта хуждарой. Ама шамфылдарадам кутсава. Бират фандамах студии масаун чижыты дар лапуты дар фаланым бынатна факканы кафам мама. Бират на нешвай на бон райша студии мам. Студии фажынт ортажы ражма, фаласыбырраштагма авжон кавчитан бирабантышт. Шентыш зинаттайны яржиташты ражым. Кавка кайканынц, уиканче так бакаштыл на фабарак, фалаша миттуни елдар. Алборта Алиса, Козат Жаурбек, Таутят Карина, Шармагондай и Жаррадан. Божнага Алиса, салма каштан малапуташ махтараутон, фалон нахаш баргицл фаштадаррацынан. Мадина ногайта адома раждахон. Ардабон и сагайдар феттам, ама уаварта гацилк ондагыштана. Уй вацаган уаю фаршта, фала саман рават авто, ама кодрават был вартаржагайта авто, ама тангбира шевалата саунс шмах баштахайма. Уй район ахаму, ама за бира хазарте шевалата бирай, ави ина район тайдар арба саунс. Кодрават авто. Камкушан усы районные, на яхам бнат шевалата кадам свою город мануди ансамбль, ма бесланы курсартан, вот умбайгум коттон коллектив. Мажахто нам не сравай за нифала тынк бира шевалата мам саонс, ма тынк хшажгонай саонс, ма шажардама саома бира рымбардыштадам. Ноджи мамам сао армаш шевалата нафала хиштар фалтардар мам сао. Ма манандар тынк сао мажардама шема кушан, ма усы районная. Усыбанат юнагу яхам. Юнагу, не? Ома ер жагам армаштар задак ордиш, андар шевалата кадамасовый ахам банат тазаны. Усы району, фала усы район, куттар центра. Хибару, не? Хибар. Ама ер жагам шевалата та центр малашын жену, ави саман равжарштат. Вахи район вон хаштагдару, ама уман ави кордва жардамасау. Кордна жардамаса махан. Али кардабондарда аутон али о. Ама ержагам да саман равжаштай кавчты корд. Андаришты сау. На кордма басыттан юажма
рде гараж ма хо басади ма манандер ма жарда ма фасиди дуа хатти бакоттун ма ждар равжарстун сава насук урд ма уйтаха ма нахорганек дернен забахамун штей ма жарда тинг райта асакавчтам рагайдер гцлайдер саттан мафта тинг ма жарда ма насади фала манерам крайдеттун сан вад يرى بامبرشتاينه вад ма жарда ма тингдер يرى شغل زينات باترازا ودرا فرشون دتانر ما رجون لابونا خرج لابو فلا مدينة دريبا في بايتا جدري جاختون و باشتخاي آخر كاننس كود أنا نيشفلتا أفتا يانا نيشزينات قتل قدرت كمانو آخم تدر أما ما مجاشكا آخم شفلتا كرازيما كشم بالانس ود كتر لمندر كاننس كتر أنقومدر О, أفتو о. يرجعهم إشتما يخيسان كانود كرازية На махана коллективу тым дружный, каразима тым хаштаг ваям, каразия хошканам, қалзак жардая, каразия на жардая куда-то зурам, тым мана даже ищи шевалом курбасана коллектив маногадой маг, одым бахошканам бавдишен, кахта куткауишен, кухта куткауишен. ويانا آخر كاش ماس زبخلا بوتشتي اما ودوندر شخ يو فخاسنس نما ودوتسغان وندوندر ارخاينس سцена мараса унта жену на фатершиш Можно, уже шахурдан. كاش ما салаш сауш кафчтам Кавчтам саунартамая Мадинама, автота кавчтам ышбастан фонзажа, кавчтам рагай саун тынг сау мажардама кафын, мамагашка иронадой макфидава ирон кафтай. жмаем бафтаузнан ирон рашуг на хашейдер бужнагдан Мадин, ардавула пубафик пайта, ома аш сцены налтаршин, на фала на яракта самой фатахши шевалона кварвит иште секции мавод. Фуцаджидер вацаган самой ражамонаг жардахут мабаса ваш валон. Шса куфервитен макаштар туаца алхатар фазахшиной уражамонаг самой Шарыштыр ваш махайна. Ама вона ярджита сашком дарқақа нудна. Ерсалман хашкот тама ма сюжет мадаркашташтам Мадина. И уқан зинат зарабараги Мадина дережахта. Уажал уаму. Қармган антавацаган авжар кушанс. Фала ержағам дауан да балиц савару самайдан шахаштва. Улдайдар мана нога жархат сакана. Ама чи жона? Тент мафанды самайнан на районной администрации бахушка нама хождар помещений уа уманама шевалата тынгфанды ма магашка ую штыр коттак но гажи кашарел тынгмафанды ма болит шахаштва. Нога же шахаштва, на? Ама кашма ержагыш ног баштахай. Оттар вацаган бар на бар да сашт ардарыш. Ержагам ныртакас районы что тардабуны на жахтай даветта мазаничи кушаш валати межага. Ом иш ахам баштахай, ама жагам шмахан чиба башзан. Нормально жонан ма фала усакут тагл куша наждар ма Да саштарыш, на? ма саштарн манан бахушка ну. Ну, бахушка ной уйво фала ержагам дама марбасатта ама макушаш курж баштахай. Фала ус района ахам кунава отын мабон не самайузан бахушканан. Иште ахам уаварташ махан чиш башзан. Ну, нормально жонан. Кушан усакут тагалар так. Вахи района агуршна. Вагуран, о. Хорж. Но это инклюзивум ко асавам урдам нергом ко аждахам однартак бирата кананс ахам кышт амасан аштарбужна жардягай амаше патаномай олдайдер тавацаган не ярджтей усфаштай амачшым балди у я хоржона амада афаршон жену ахам швалатима кушан На аманан на уже уманама ярджита дарман хошкананс швалатадар шахадагахам что ма тынг жардягайшам маркашас ну жарда хутынов абаянс удондар хоржарахшынс на да ержагам арта ажма ук ухасавран тырсина табафты дикцылна хисайрап балам мах бира архаям фестивальты конкурсты концерты на ходакваканам накан сагат Кавказы фестивальта военс умдар архаям раджи налсы кауди фестиваль конкурс зимние узоры жахгама умрайш там гран-при ма шиштам лауреатта ма яхам
интерсинеттанани. Ерхаштаг дараштаг такадан фанд канутасон. Нартака на фонды концерт город Ишканан. Отчетный концерт. Камышканам хсал фонды. Уйсухшиш гону. Я мода самада бафарштону и дырва цаганше потербан барзышта. Бешланы иш в район Кутхина. Правобережный район. На, вы жона нафала, ермана микрорайон. Кирпичные планы хуйна. Кирпичные планы. Кирпичный план-то. Ер вацаган чижоны бешлан удонай бамбарзышта, аж за арахважагнадан фаловаттар. Бешланы иш район кирпичный плантана. Ахрзакананс тыңзабах сард баллон ама арахчын шывалата. Тыңса фанды дартар архаин кафта ама вацаган шабалицта шахаштканан. Фалашайрагдар вую ама я программа и райдян держахтон, аса ансамбль масаунс яна нижзинат как дарт каману ахам шывалата. Ама выса шывалата. Ината амранг кат кананс бешланан. Я номен какананс алхожон фестивальта ама конкурста. И раштона ном баржон хашинс. Ама шепаты болит стару самой ногаже шаног фанташак ухабавтуй. Болит ста самармаштар ивиш. Ног баштахай самой ноджи фолдершвалатте бонва арбасаван ама кафчит кафанна. Раштан бамбаштон вакудута. Ва имая кудувуйна. Ама ержагам даусаман фанта самой ноджи фолдершвалатте арбасава кафчитам. Юэ юхат мана мах концерт тафакафам ю кафта шим тхонга ма даже мана студии сокфакафа модным бнат на вае кудайкаф кухтадар куфайша мод карази басавам кам кахтай фарадиям кам кухтай мама фанды самайна бнат динжирдарва вот кафтра шухтар кана бнаттам вае кам кафай мадахидар равдиснао ماذا آخر جانا جندر يجردا باروخ شوية شوالتي. بوجنك عليك دتا يرجعهم دوانتا دبليت سافر وسمايوم سافر زالوا. من فند سماينا ما تنقشتر زال أما أفتنام ويا شتو منا شوالت ترباسا und ما شفند كونسيرت تام راخيجن سينما راخيجن ما استوديك فكافا مد نو فكافن جنتي ما ويا شوالت تزويا ما نو خفاخت زكانن ويتخمز زبناتنا وياش ما سنة در شخت زوين سوي خاد ما أفتنن كوامن اشترزال كوا اشتر بنات ودنن ود شوالت در كافتشت كونسيرت در سينما در خيزشتم عالم ما در ما خنافت ويش تو ما يخات در راخيجام كدو وخات سينما نخير عوديشم أما سافر سنة مراخي جود كم فدت تود كونسرت. غورة در فدتم بيسلان در. قوتل فجيل. قوت در فدتم. جدر ما خدك قويدم قود راتم. ما يرجعهم ودوية إيش كيف فنزيد في دن كافة قشوفن. أبي نرتكوا وخيسنا آخر كانوا تافت. نا فند. كافك فندد. وده. لو تأهلي. من نما ما خيسنا آخر كانن ويتخم ما نما قوم ما آخر باليس ترفعون. ما اشتيما فندس ماي كافندر جونون ما كشترت در اشتي آخر كنزنا ما وما سماي دبون وقاشت كنا كيف دراسة ونما دقاشت رافديش ير ما دلت تراجع وين ساخن بالليستيما كافا غلا بودام خزارنا دار بودر راجع فندد سماي كافا قشوا فند ما ودم يو يخشش جونا مدينة ما دو دافر شون أردبون يجاخ تاي ورايون ميكرورايون سخينوي فلا شرماغون تاي وسرايون سمن رافجش تاي بيشلان شترو دتار مشتر كيربيچني план تكوشش يرجعهم أنصندر نوايد رايو центр района كنا بيشلنا أشتو إيشكو باشتخاي شارن أش سارتن город ما رساردش там بيسلانا نخدك ما كوفيتون وس района نيسي вот ما تنبافن دي وسشبالا تنيشت забахай шаражон уюма болицер ما жардягай ما фанды усактак баканан ما салфанда яшканзынан мажарда автозур мадак ухабавцан вавга абон ас швалата чифета сюжет мадар чибакашти ама я чифе кошта инклюзивон ансамбль иш бешлана ама сам факашан қаужага вот мамагашка бира адам волкушар балов зашта ойма кудрайон ражамантар авто амал ком адамдар штай айвад ама дешвалдышта чиваржа
удонда. Бужна. Уйвун масышт варжын. Бужна. Амолмак ухы бафтад. Мақтал қалма кашсышты. Бужнакта. Олна программа и ухай фасиш, нартака 2 минуты узан реклама, что это ногой фембол заштам аса студии, ногой танхаш кан заштам швалаттл, фала асхат, жонда обитл. Маделунов жаджараштыл жердягачи архай удон ажай ажма фылдар каназ. Самазалта араш саунс удон улдар öfte. Фагышты авина уи хисанахаша аккагу, фалана абун фанды ивжона адон ерышыл ырнахаш канан. Кыдмақушын коттам автомай республикай удышты жона адон ерышты жонда бита. Сыпайдашты ахам ерышты амасам шывалатты кыцатты удышты ол нахаш канам айжар. Ама он басам онзынан наваждыты шепатандар уаржоныма жонга адам. Хаба Тырима, Республика Сагатир, что он аланиш кухта ахурганаг, ама улам хашан ахурады педагог, ама калуты Тамара, швалаты швалдыштады галуана директора Хадивак. Алыбу нагашнам саут, ама ватсагу в цак фарштадар баршт кундазан. Швалаты ерышты койканы, фаланам самадарагашка швалаты нербасадышты. Сама-саманавтарават Тамар. Бігаган авторава диуманыма школатах гадышты, алчидер бирата зырынчынтау, алчидер таршы, уалдай қақца фраканын, уалдай адам, ну, бамбарамшы мақтар, удона хошнау. Тың жардиагай, тың сымадишагай, Шахиров, Скоттой кужақтон отфала, аққат көрседі школа, уалдар жақтон. Бирата шанушна баха, штойна? Ну, ярджытадар на баха, что еще навшиштай, вот ахурганчытадар. Удондар бамбаран иш. Ама югар шывалат такой канан райды там, одрима даудар афаршон. Да Ирон Аев зардыдашна. Ирон Аев нахаш чи жона, чин кар, яудей камансаунс ахам адеймаг. Асахат арх коттай жон дабиты. Жонын зинаттан, арах зинадан, ама шанахашан. Коттан факашташта, наражга фалтар. Штырқыдагын юхат майы жығын жаны, абун мына нафаршма кайнешті вы, фылдар ам худай көт, кай жағны қау фылдардон, сыртай көй абун, амай вад бамбарштайкат, кусафиқыштайкат вад, сы ыштыр ахадын зинадиш, хясы амбырд, мана курбан бірдвайынс, ама каразима қушкая, афазма ю ажай, инна ажма, каны ахадгадыр. Шывалаттадар вайынс, мана хер ардонай с шывалатты корд шыди. Хевдона, ну, код жюри уангафта, ман нахаш бар кураттой, вот сын авто жахтон. Хер жағын ажишты бар кударин, вот на Ирон Пацахадун академион театрма. Хеоду жағын хярдгай аканин, мау хердан ба аканинма. Мамагашка кастыфанды ролидер шарах шиккат. Хер хяхам тынг забах саттагонд шывалатты шыдышты ясы аж тынг ерышты асыдышты баржонд олважадыл. Ой, сахшаш гоном. Ярмаш самадиш коттай, шмахан дарой жагон, мем куша галбурта Алиса басата кота сабыр ырмаг ерышты тыхай. Ама ем бакашам, ктрадартыр та савр фаршта фаженик кой. Хош? Табавши. Табавши. Арыджи республика школа заута шажон зината баракотой интеллектуалон кашт жон дабиты. Арыштуд брейринджи хожа, ама баштуд алани арходы и уминша даже бонима. Шайрак тема ардона дин семинарий. Ерышкан читафацаджи даркоди шакамандатан ном ама девиз аркодыканан. Ахам хожа шанахмалауджитан равда что и шакорды хождар миниуджита. Кашты фаткаварт хуматагуд, амона кашт фарштата. Раш зуап чижитта, усы командай уангтата аквама зангарагылны хасдайкой. Раш зуап фацак чиратта уирамблта. Ерышкан чита жон зинатан арх коттой ама каштма сашдартой камиши уангта. Интеллектуалын кашт жон дабита, асияж сауы дывун ахшажам хат.
أما اشترك شجوني الجازنا وي أما يوخاتي إن خاتمة شغلت فاينس عرخشندر شغلت جون زينة فاينس خجدر شزوابة فاينس ميديشندر أما كيجخنا يقو جوري وانكتن ماخن ويفاي تنجر شجون Фарштата баштудышты косойты аршен, илашар нигон амазанайты Ивана Сарт амашвалдыштадимам. Удон ахур котой ардоны семинары. Штыр аваран штай бахаштой дина ама ахурадырыштмам. Каромбаттаны улахиш завта хоржах гонтарсыдышты кадыга хаттытай. Республика ишывалаты швалдыштадон галуаны, брейринг шарыштойныр дон ахшыжамхат. Фархан засыпардаш ажай автошажы он кылсавы, ахам школа завта республикая патрайонтай. Шывалаты галуаны специалиста кудымагашка, ахам мазалтыр ваджы мадалонов жак парахаттыр каным. Шывалаты жонын зинаты та бинонығдыр, амақаждығдыр. Алборта Алиса таутиаты Карина Шармагондай и жаррадан. Тишач забах фашиват жарда сарайыны шмахта залы бадгай судан сойрайштад ой масаштылдар ауади. Тамара афаршонда ер асаж балвырт тематаш балвырт коттатны қаштан ой алани аргудыл миншада ажы штей динраштма ахурадма аваранчи бахашта усы ирон интеллигенции минаварта. Балвырдай усы темата самарав жарштат. Ой календар магашка авторават ви варагай фандадасы темата ларзуран. Асы қаштарыс сауы республикais акции, сау патриотион акции во имя Родины, во славу Отчизни, а и фалгатаджи. Ма усы акциента ал-аждар вае хисан проект, хисан тема ел. Ама асы аж тема у культура, ма наука адамы тых. Ма кайжағына қауы دين ويدر كولتورة خايو. أما حسن أردقي. أما آسياش آخم واجكجن ساو كيرسديش سارد ميدك. أفتي ديرون آدم نفلا بچرشتون آدم تاشتو درويشتر دو ساو. ما ويتخاي وجرشتو ديش وستيما. أجتايدك كاغاي تا Мана с ражагдылыкты койзыканам барахты гино косойты ашен илашыр нигон занайты Иван Нигерна. Удон культура маттың бира хорзинатта бахаштой автид литературой нафала ашкаран куштата шабирай жаржта шабира камадартина ама شتى براختي جينو يا خدك دام تنخور جارت تنفشتا او شتى ودونش نخاشقد زرت اندر وشكن اما شبلت اخم خبرت كنا جونوي كنا مباروي ودون كسب بندور الارز شتى صارت مثلا شوالت جونوي صور رجعد لكتودي صفدنا وقتوي دون تعرفنا فدنا وقتوي إيران ليتراتورية إيران هستورية أما شجونن قوي يود قوم العاد منا خيمبارن زينات باترياتيمسكي خونم ويزاني تنج ولا وجفرت أما بون تاوي تنج أخشاك فرشتاو يول كوشم نيبترنا نيبتر أول قام كوشم ومنما نبريزيدنت أفتجاختا ماخ قام شاراجم يتك خرج بندور نساردن أما سفندكو فكانم وترز باترياتيزمي خجدر نيس الشارزشتم أما يويتا خيمبارن زيناد وما يوزا خيمبارن زيناد أساقدر فيدار كوا ودن النيس تاشو والتاقت سليكوشن قونا بلاش تالا اتاشن قونا ارتكا آخر عاد فارشتاتا خيسن تنخيسن كاننس راجدر رشتا جتيمي وكوابارا مود ارتكا شوالون غوغون نو بايزا كانن كي قوسا ميدر توي شوالون نورشت جنگو اما يوسن نورشت جنگ سمي بيلوم ماكالا فجدق ماكالا فلا ييردي سخر كالا آفتك قوي اما أخم ما زلت كنا راجوش والله أخم ما زلت كنا أرخايا
وادزن يسرا ايزني اما ير منس تيما ترانا ما تام اما يدرك بافي بايتاي اسفشت كوخفشت شنخاش قد قتل خيسان كان نوجما تشرشتون ديندرنا يغاو تيما شوالتن جنة وديريما كتم كشا شوالتن آسا تيمة جن نودشت سمن ومن اما شوالت فارشت كورايشنز ابون педагогикае ахшчак бындур амоны самай швалонан саттая масыдатта. Фалаям фарштыты руаджы швалон яхадаг яхи фдабон нруаджы яхи ирташан куштыты руаджы қуама расава фарштма. Херней саттая махан набон ваи кайжагнай қау фаршты тамахма ваинсна. Амасын саварты зуапта дарар витма махан дерн сундер, ахорганжитен дерн сундер. Фала махус фандагл нику асадыштам, штай нику асаузыштам. Фала сам раттам фарштыта, ама швелата шахадаг райдайнс агурн литература. Кам шаруй вусы фарштыта. Кудайса рашухтарай рахашуй адамы рагма хер дуа этапай асау раждар районты мидаг, штай от районты мидаг, хождар минаварта расаунс дыкаг этапма. Ама кайжагнай қауы тынгнын бахошканы хюй ама саттая кай на райшын шазуапыта фала шахи қару тыруаджы, шахи жонын зинаты руаджы, кай расаунс мана дыкаг этапма явуи. Манан мама жардамасы сауи жонут, каттында нахаш байштонут махатрайвуд. Швалатама ахам хоже ш нахаш каждыгдар канынс, ама ахур канынс зурын. На махарах фажагам ума швалата телефон чиныгна кашынс зургана канынс каразима. Амта каразима дар зурынс ерыштар канынс, ама мажури уангтандар амбарын канынс шақудыта. Алваштай амарашудай. Ама юй мажардама тыңсау маун аштарбужна гуйтахай. Ярмадартыры фарштата уйдаршмағбан барзыштут. Нартака бираны хашканам ома иронов жаджирайраштал архайын қау, кушын қау. Ама мана сымазал тышараштат. Увудондар мажардама тыңсауын сумай уманама қашты хожы швалон ахурканы. Фалажағам ер шмахандар фада тишна бакушыныз фарштайл. Қашт уй ею фарш. Еюхай. Ержағам шмахма савыр мазалты шаражын фандид. Ержағам галуаны. Самай самых жак хаштаг даруа. Мазалта бир аражаниш уйю яхам проекти эндер проект ней. Автидир штонена Сагат Кавказы дерне яхам проект. Я бандур варагу кадарсаты аслан артака жалы دكاك شكولاي راجع مونك خزارقات او خزارقات اما اخم نوجو اندر خجون قشت تدري وي بريرينغ وفلايش اندر خجون انتلكتوالون قشت ما قاشت سقدروا راجنغارت كان فرش راجنغارت كو كناش فالون وتا ترنن زينا دمش اما يول كوشن قوس ما يشفلون ترنا ويتخيطايا من شكولاي فندنا ودفنت شاخر كنا افتنا فلا اقاش وما دو ترقاش تشرو خصشنا قاشت وي راجنغارد كنا بندورو ومن سبورتيفون يرشتتا سبورتيفون يرشتتا ما могаш као дондер самадиш агравайкой алсыдыр усы ершты иронау кызурика алсыдыр иронау кызурикой берге этот саунднаиш ирон этот махмуд ночдер манави фараж ажар этот пойфандер жагана ажар фандер ама омдар филдер зурус уршагау قاقن ومنما سميروناو اشكانوي يول سيناري ويتخي قتل في الدر اكوشن قو ويدردن فارشتا اشتي بخاطر كان انت يول اخر جنجي تدر فلا كافت تاتشي كان امونه صغدن شي امونه ودون ما اجورات كوفاينا وزجيرون خاشنا قوشن
ويتن قفجر أفجر دام جنة شبلت جونن زينتن مبارنده ريما مودة ودرا فرشون ويدر واتساقان شوشاقنو د كيفاند ودون آخر كانش إيرون فجاقل آمونشسن إيرون فجاق كود شبلت قالوانا در شبلت تيما در خيشتر تيما در أما ير دسشتافت كوادارش ود آجي آجما إيرون فجاق آخر كانن كيفاند ودون فلدر كاننس أفينا هيردن راشت كجاهون هيود من أخشجاج مم سشولت تفسدي هيودوني مما بروفارينتاسيون كشتر كوتون كسبامبرشتون وسفنداغل آساوزشت كروما أما يوهاخم متكوتون هير من جغن هادون كواسوينا هيود جغن من سما من ما باجرت من آلو كنزشتي أفتمام كاشتي فلا علاج درنم وی نوگ شولتن ید آفگوست مای سفافشم فعالچی در یخیک اوردل باکوش نوگ شولت رایشن اما یوسران من یوسک آمیشر بادم ما بونی جرما منم ساونس وردم آنونس تشکنم منم ساونس مسافشم ما هيوسي ما تصال دراج ما خلفو ديش فلا منا هيوسي ربات كرباتن اما ساون كرايد توي ما يكافرش توي اما ايرون زيناد وم كان يجر قوات سامي وجشتر منا جغن منا من ردم راسو سينغن يون كوچي داري تركانو دون جغن منا من ردم راسو ونجرغما اما يو من هيو هفته بيرا بايشت تن بيرا نو راش جغن قو بيرا ودشت فلاهير منافته اشتر جردياغي چي سدينا يودو ما يو باجادشت يودون باجاينس إنه تقدم أغاش كان صونو دينا إنه واتساقن قلتوي منا كرباسوي ود انسوني منا أركان رايداي زشت يرونا زورن رايداي زشت فلاشترقاقن نيبتري جونم ويشوشاقاقنو عبون خزار ميدك درنا زورن شاشوتم يروناو اما من زير دوك اورد اخمت وي ابندرچينا جون فجاق هيودون هير إنا كورتتا وينس خوشدرچارخش هيودون كيجاني قو خوشدرچارخش ودون واي تاختر راكن سينما سينيكون ارخايتسن باسامونن يرون خاش رشتل فكوشن يرون ايف زردل فكوشن شيمة تنبيرة يشترس يويفشت ودراوازن على نخي السينما قالوانا اشتر السينما ومناميش اشتر سينما اما قتل اما راجدر قتل ما سراوازن ما ومكد شخي مي فجوننس هيروال اشتر مشتر سينما نما بجم آخر شنسما نما بجود آكوشن ما وقاو قتل سينما راواتسنان جرقا وما يرش شولت آشتو ويشتر أحدن زينادت تنجيرش كوكانويما أشتي ود اج عارخ فكان آفتا أما ريفيتيتي ترشتق من خاشا كشتل رشتل كوفاكوشن ود لما غدر تدر وسي وروك تمر باكن وازم سمقوشوي ما سمديش كانوي مودون فجموي مودون مترنوي مودون جونن زينتم يردبون دخدك جاختاي وما كمدر تافت فكش اما تاخ اركان رايدا زشت تاخ شاخر كان زشت ير دكت فلترچن اخر غنق دوما غشكا افجاق ايرون افجاق سالاج مشاخر كانانيش ومن ما اعرف فاشنز دوي ما مزورن رايدا زنن افزر دغ مش زورزنن ما افتدرتر نيكا من مبون آخم زوا براتنو تابوخشي إيرنا تشيقوشو بدون رباكنن شاشولت جاختوني سافر كورت نميش وي فلونوي مبون جغن او مدو ميمر تميمة وشولت كركنن زبخسورن رايدا فتزاق آج اما دقاق آج كروما من رايداينس زبخ زورن هير او программа در مخي كوندو من программа در ارتاجما كوندو ارتاجما من هير يودونن من لمخ كورد سخونم مسلم مخ كوردم программа او ارش ارتاجما
مرتاج متا سجتسل سينما رايدين خونن وإسام خرجاك شمون داق فاينزنا تنكسفة فنده أما كشما ير الصفند خشتل كزورمنا وروكتا ليكتيتا سцена يرشتا برين رينج جون دابي تمافتا دارتر وترسا يوسكنا алчи дерса арешту мадалонов жажарыштын. Не? Программа дар фидар гондыр сиди, ама о ардабунтар хуматаджина афарштон. Уахисай майл сабаф тави катер жагам савар мазал тaqwama фылдырма арахтар савой. فلدرما آرخت واتساقن يرشت خوش مازالتا يشاراجن أما ودون سوي ومن ما يرش سمديشا كان مالستا سمديشا غير رايداي كتش والله نشتبا جونم فندش والله باجونا ودا السمديشكا أما يوت سوزاني راجمة ترنزاني ودا ويتا كدوجاكا ما يرشتا يا خم فراجشتا ما algo تشتر دبون درجاتون ويتخي وافرتم باكاشن قوة وافرتا كوايد ود بيرس در تشاراجن سون نيش أربلاج در كافت جغم فيستيفال شاراجن سون أربلاج فندر موسيقى خبر كنام من بوي فندر كم جغنوينا جندابي تأفز دو وقت كنام آيفا دويدك تدر أفز يوخات كنام ويتا إتت قتل شبلت صاديش وسخرادون شبلت ورد غير رايدا سوم ويدرش فالدشتادون كونكورس ويدرش فالدشتادون كونكورس شتي عايف كشن كونكورس تاعهم ويا موم منا عايف يتت ويدك تك عايفادي يدك تو كشكدر كانس وكشكدر فكانس инсценировка تشتفل در инсценировка شتي يتت بركبتا كوفاي من بركبتا تعبير جغم نوغاج من ولا أخيش بون ما تدارتنا ود أنا مانج أنا يرون خايد نيرون باخشكوم خبر نسوه يود منا ريمترا ابنا يعني يا شغلت باسط كس شغلت ودي اشتيك انا مغزبيه فندر نمغزبيه كافت فند ترود برقبون شتر برقبون والدايدر نقل ريسبوبليكا وتكوين سود نمنك ايرون زينات زفينا يتت منا قتل يتت مناصر يد بانديميا سالسكنا كنسنا قالوان وبشتخاي ويتخي جغم فاكولم بشتما سيرويتما سفند يتت خبر كوفيد وريت والدايدر اشتر يد زالنا وتو بشاغل سو خبر ومن ما خدك درف دي شنطن وما يتويدر ما اخترني سمي فرخات كنا تتفجاج جون زينادو ويفرج ويدا ني بترن قلما كشم كدش كورسن نوغش ولت قالوان يراجدر بشتخاي ويما كد وقوم القدينك автомахтер автيرشت تشيفا سوي ومن ما وي بشتخاي ورشوق داي ومجردين جنار إنما يتاوس شغلتهم كوكاشاي وتسجردراي أما أردبون إيران زينادل ما إيران أفجاج مازلتل زورن رايدتام دو تاغتل راجدر فارشتون إيران أفجاج آخرتل أما دو مغشكا قالوانا ودونشتم شغلت ساونس ماخش آخرشتم قالوانا آخم آخرتا إيجاغ ويئتا كورج فلا دو مغشكا خشدرنا وايد جغم ريسبوبليكي غورتا على районы در كوايد آخم центр أما شغلت لافاركا ماخر كنيكوي وتشيجونا فلدر شغلت أما نيارج تشمون داغوايكوي سميشا صوت وردم آكنوي دو مافتنا كشريما هيروي تنغراشت فارشتو ومانما не потерейжонам نيارج تدر كوشكا كننسنا شا بينون سدارن قوي أما هير فلدر منا ردبوني نجاختون بيرتن فشنس سنتابر من رايديان شخي بيرتن فشنس فلا سمدر غشكا ما باجاينس ارمشتر هير منا خشتكچيو قالوان ما هيودون اشتي بينونت اخشن ايرون زيناد فيدار افرت كمانو هيودون فلا ما غشكا تنك خورج فارشتراتاي آل رايوندر
мана на республика койна канфала город койканын. Ал районы дар куайт хер хяхам мана корта хиод живаг на каникой хаштаг уайт ма камшвалата шахадаг ю савикой камта миярджитан ансундер уайт хиос куттагыл бакушин. Мама тарафтак штай бирате фи кушан вейдар. Ама фандид, ама нартака кад ищи ержага мас фаршта камахао, удоне кад ищи кашвад нам кад байкуши кой, ама ешк олата сур, ешк олата хаштаг ерта савар дарбашта хайта, кубайгуем каникой, иронов жаджи школата, иронов жаджи курсата. Ой мамана жагам да кутканаш Аев зардедашны ядима башт кудва кана сцена има канот тама бирата фафаршинс ержага хамрок тамаш канута мана харина канан камахор каной заумат тахуен швалата самадиш канан сфала мана шмах жагдау алкаман фадатный канадарцон канатаны ярджиты жарда ахшайзан умагашка бираны ярджиты номай ахам курдят зуаб камахау вудонма шмахан та ыштарбужныг вахиулна авардге швалатта آخر کی کنود اما قومل و ایما وحیدن سکتل. ریما دوما ادیما قوشید ما قوشید آیف زرد داشتن. اشتای مماگش کبیره خیشترتن در پایدا واید دا آخر تام باسون اما دیما آن خاش کنن. تامار دتا بیره فلترتن دادن سگن خشیناگ موارجون ادیماگ. أجيج ونن منم قالوان رشتك فسيسون صوت بيرته فجانس من تامارا أم كوشة صون باواي إن شاء الله من راتون جاكا أما بتسجن شوالون كش قوملوا أما يجردي أخمن قارن تكوا ودوي بيري أرغو أما من وسفرن بيراش تشفت ماود بوجنك أبونم كير باز دشتو توي تخيل بوجنك شما خندر چینم کاشتی و دونن تاجرن خرجیجر نه نفیم بالدما